I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been let's have a bit of fun till I die. Siemanko, cześć, cześć. Witam was. Czekaj, sobie poprawia. Jakby ktoś chciał na koda, to zapraszam. Pograć ze mną. Nowy padzik. Akurat się ładuje. No, już jakieś zaproszenia lecą. Radził, mnie prosi do imprezy. A, wpadna. Siemka, Chris. Dobry, Kuba. Big Pool, elo. Halo, Halo. halo. Groźbę Black Opsa? Ja nie mam. W GT moglibyśmy pograć, dawno nie graliśmy. No, ja teraz live'a odpalił, chciałem właśnie w tego pograć, wiesz? Aha. Spoko. Może tu chłopaki też wpadną, to... Dobra, to ja odpalam se. A tak, co słychać u ciebie? No nic, leci. Pomału leci. No to Chris, czekam na ciebie, czekam. O, siema. Siemanko. Radzi, ja ci przyrzekam, jutro wyślę, albo nie. A co? Pojutrze. Aha, Bo spoko. praca i w ogóle. Spoko. No, Quick Pol, co ty tam zaś wcinasz? A co Mandarynkę. może jeść? O, co to za ale zmiana, chodzi o ty? to, że Już nie chipsy. chodzi ci o wszystkie części do tego pada. Bo ja mam z łopatkami ten tył, nie? Znaczy nie, mi chodzi sam przód i tył. Bez R1, R2, L2 i L1. To by jeszcze było przydatne. A Co X jeszcze? kółko i touchpad i wszystko to mam. Ale ja mam ten tył, ale z łopatkami. A to spoko. To nawet lepiej. Ale on jest delikatnie jest uszkodzony, ten naklejka ta z tyłu, ta Sony. No to co z Przetarta. tego? Ja mam naklejki. Olotu oryginalnego nawet jakby. Ale to ja zerwę, bo ja ten... Jebnie. Jak mi wyślesz, to ja go sobie pomaluję. Ty, a masz tą 12-pinową taśmę? Na zbyciu jakąś? Żeby mnie Ale sprzedać? możesz kupić chyba. A nie masz takiej? Może mam. O właśnie ten, jak nie masz to to sobie zamówię zaraz. O, widziałem właśnie. Muszę to zamówić i muszę jedną gumkę do R1 kupić. To też mam. Masz? No, O, to jedną byś mógł mi tam dorzucić jeszcze do tego Od kompletu razu całego. komplet, kurde no.
Po co mi to? A po co mi jedno? dobra. Ej, to mu całego pada już sprzedaj. Spoko. Radziu, ja mam całego padu dla ciebie 120. Tak? Ale co? Ale nie, ja chcę to zrobić, a i tak to muszę kupić inne. Do tego chcę mieć takiego do eksperymentowania. A to jak ci sprzedam z łopatkami, to będziesz miał już łopatki, to gdzieś coś No tak, to zrobię sobie i od razu te łopatki sobie zrobię odleję odlew i będę mieć gotowca. O ty cwaniaku jeden. O ty. Ajajaj. Taki żeś... O ty. Zamówię sobie łopatki u firmy, bo mojego kumpla ojciec ma znajomego, który właśnie wycina fleksy i... Ale to może takie idealne odleć jak ci ja wyślę? Ale nie, ja sobie odleję sam odlew. Ściągnę tą łopatkę i No. odleję w czymś. Ale jak w czym? W gipsie albo w czymś, zobaczę jeszcze. No i co później? No i suszarką nawet jakby do włosów można, czy tam do termokurczek podgrzewasz tą łopatkę i na tym formujesz. I masz gotowca. Bo ja Też nie mam tak, prawda. bo wiesz, Tylko ja... ja ci wysyłam oryginalny, daję im kontroler z łopatki, to nie są moje. Aha, bo to nie są te takie z trzema. To też takie, tylko to są Ach, oryginalne Game Controllers, one są mniejsze, nie? Aha, Ale też są ok, no bo nie mam JDM 30, to są oryginalne, to spada z Game Controllers było, nie? ale ta obudowa No. jest do JDM 30? Tak, bo Aha, a, na to o to przykład chodzi. robicie łopatki, to ja mam zamontowane, ale w spodzie od JDM 40 te swoje, nie? Nie, dobra, to to spoko. Drogie rzeczy radził co? Wiem. Chodzę z łopatkami. Kredyt. Dobra. Ja nie wiem, Nek. kurwa mać. Nanek, powiedz kiedy będziesz miał wolne miejsce. A nie ma? Nanka rachunek dzisiejszy. A gdzie ty grasz na likwidacji Nie, potwierdzonej? nie, tam nikogo nie było. A to nie. Kurde, ale bym zagrał w to, bo 3. W bot 3 nie grałem. Wiesz, bo to jest super. Co zrobiłeś? No, muszę kupić sobie. Kurde, ale bym zagrał z wami. Czekaj. Jebnie tam, co za Każdy ma pederasta. inny z emblema z gry, zobacz. Zobacz, to ma- Co mówisz? Nie słyszałem. Radziu, każdy emblema- Black Ops 3 to jest jedna z najlepszych tych części chyba, nie? No, Podwójkę. ale jak ona wyszła, to ja w ogóle konsoli nie miałem, bo sprzedałem, Siemano, miałem Kuba, roczną przerwę. pozdrawiam. 020. Czekajcie, Co masz? co muszę. O, siema Paweł Wiktor. Muszę sobie założyć go na analoga. Wiktor, chodź na Black Opsa. Które Jakby jest było lepsze, no 6 ma osób, twój to już czy mój? byśmy odpalili lobby tam z tymi blaszkami. Kajdet. Czekajcie, może Kruczka by się zaprosił. No ja by do was spadnę, jak tam to odpalicie, to nie ma problemu. O dobra, Nanek, choćbyś wpadł, to byśmy rozkręcili. Już jest 3, dawaj. Okej, no. Założę te gumki na. Dawaj. Okej, to poleciał. A, bo Nanek gra na tych. O, Aha. No, to już jest poważna gra teraz, nie ma jakichś tych... A też gramy na tym, na DLC, ja nie wiem czy mam pobrane DLC, czy ono się samo pobrało. Jest pobrane, samo się pobrało Kurde, jak pierwsze. ten pad jest tutaj od Dawaj, góry Nanek. podświetlony. O, obejrzyj. Znaczy ja mam Dawaj, pierwsze i mam wbijaj do drugie nas. DLC. Mam 2 DLC. Czekaj, bo mi się taguje. Tego koda to wygracie na dodatku, co nie? Nie. Nie, na podstawę? Masz Tak, pierwszy to DLC za darmo. A to są słabe na tego. Słabe Aha, na czyli- tego DLC. Czyli bez dodatku mogę kupować normalnie. Dobra, ej, No, Nanek, dawaj, czekaj, bo mi się miejsca ładuje. nie będzie. Jak mam całkiem wyjść z tego? Fringe, Combine. O kurde, key off. Jedziemy. Fringe. Pa, pa, ra, pa, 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 pa.
Jakaś to jest łobuzie. Ale kurde, w ogóle jestem zdziwiony, że lobby odpaliło się. No. O, jest Nanek, dobrze. No, a ja... Nanek, mogłeś być Janek. do mnie, to byś był w teamie z nami. Gdzie jest Janek? Jestem. Janek jest. No pisałem do Adriana o tą obudowę, ale pisał też, że nie ma. Mówi, żeby na AliExy patrzeć, bo czasami dodają, ale O, patrzę i nic nie siemanko, ma. siemanko. Siema. Elo. Siema. Odpalę i wbijaj do nas. No już bijam. Ty. Tak się człowiekowi chce spać. Dobra, bęk. Kiew odpalasz Mothershipa? Nie mam ustawionego nawet. Ale Rapsy, kiedy piję, zainstalowałeś rapsy dzisiaj, odpaliśmy. czy wczoraj? Wczoraj grałem już. No widziałeś, co tam się działo na tym taką banię robił. Jeszcze trafiłem THG 40 do broni. To rzadko. Ja miałem ją od początku, to jakby wiesz, pierwszy dzień albo drugi trafiłem na KG40. Ej, pomożecie mi tu? Mi się dopiero wczytuje gra. Medyk. Kurna, ubił mnie. Ej, niech ktoś rzuci apteczka. O kurde. Panek, to nie BF. Podnieś mnie. Aleś mi zdjął. Fuck, ale mnie załatwił. Dobra, ja nie idę tą stroną. Defibrylatora nie mam ustawionego. Be advised, hostile HCXD spotted. O kurde, aleś mnie rozwalił. Aj, ta rozgrzewka. Arrow dobrze się grało. No nie. UAV inbound. Nie wiem, jeszcze się dobrze. Where is? Nie pamiętam. Nie pamiętam, gdzie się czym dobrze grało. Ha, ale cię w ciula zrobiłem. Ach! Co Ale za... flasha dostałem. A wszyscy grają to tutaj, to w ogóle są mistrze. Do tego kampera poszło. Nie, What the fuck? UAV inbound. nie wiem czym tu grać tak naprawdę. Chwila. Co to jest? Muszę zrobić przykładkę. Co za dureń, tempo szczała. Nie chcę kudy, chciałem prawie pragnąć. AWP to jest grać. Plecy. Ja wyjdę normalnie. Grać Hellstorm inbound. to jest AWP. Be advised, hostile hardened sentry A ten spotted. centry mi zabił. Friendly care package incoming. Nie macie miejsca już tam? Kurde, Tam chyba jest pełno już, wiesz. no spoko, zobaczymy. Hostile care package overhead. Hostile UAV inbound. Cholerka. No Be zawsze dwóch advised, zabije coś hostile siły. counter UAV is online. Łuczki. Co jest? Ajajajajaj. Servers inbound. Mogę się w rytma wbić. Ale tak, ja podnoszę. Wypało szpetno. Friendly care package incoming. Tak, rozbiłem to Be advised, hostile UAV incoming. razem. A masz paczki? Gdzie to jest? Lightning strike coordinates. Kurna! No i zawsze jest to siwy, czy to jest. Nie, Wow, ty mendo. UAV inbound. UAV nikt nie odpala, a lipa. bo nie mogę nawet wbić UAV. O, lipa. Friendly UAV inbound.
Jest blachę. Dzięki. Jeden wjechał ty na pełno. Kurna! Oczywiście. Friendly Hellstorm inbound. Czym grasz ten quick point? Friendly care package incoming. Razorbakiem, ale kurde, coś tak... Znaczy ja nie mam go wbitego Powiem ci, jeszcze. że nie mogę się strzelić, nie? To dużo gram z Heligerem w BF-ie i tak. Ej, co za Bez świnia. kitu, no. To szybkiego musi wziąć. Jakoś kudę czy tego. Drugie. Kurna, jak to go jest nie generalnie strzelają. na początek myślę, że lepsze. To jest mega. Jebni. DXD in your AO. O, działko. Friendly hardened sentry deployed. Jebni. Jakim gościem Nie. to tutaj. Cerberus inbound. Ale spadłem. Ty gnoju zasrany morz. Advised. Hostile UAV overhead. Hostile UAV above. Nanek, jak tam? Słyszysz przeciwników? Ja, popierona. Nie ma tak dobrze. Be advised. Hostile Ciul mnie w plecy. Nie mówią ci... Nie mówią ci, gdzie Nie. wyjdzie. A miałem mówić. Muszę iść, kurna, zgłosić to, bo miałem go dać. Jeb mnie zaś! Ten... Oj. No poważnie, miałem mówić. Chodź o- Kurde. Ten Kronix jak mnie łapie. Skurczysyn. care package inbound. Friendly UAV inbound. Ja pierdolę. Kurwa, jak w masło wchodzi. Friendly Ja pierdzielę, jak to wchodzi, jak w masło. hostile Danek na target topie. spotted. A czym grasz? Jakie masz? Ja cię To szynkę dupczę. połóż. Kurwa, brakło mi. Execute O that fuck. traitor now. A jak wchodzę? Marapsy. Ja mam chyba raps... Nie mam. Kajwnik ładować tu. Przyłaś parówo. Co mnie zabiło? Mi się coś włączyło. Execute that traitor now. Jak pięknie, UAV, proszę. Nowy pad i jakie wyniki. Proszę bardzo. UAV above. Proszę bardzo. Friendly care package incoming. No na plusie jest. Ale wiesz o tym, Nanek, że te przeźroczyste to nie są oryginalne do PS4? No co? No te przeźroczyste to nie są oryginalne do Sony. PS4. Be advised. No ale to są repliki. No to niech są repliki. Ale to biało, nie? Co za baran tu odpalił? Debil jaki z tego nie. Oj, wywaliło go bardzo dobrze. Jebnie tam. Hearthstone. Hostile Hellstorm overhead. Nie, fajnego pada, masz Nanek, fajnego. Ops, ops. Oj, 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 oj. CVP. Mission reassignments inbound. Opcje sterowania. DJ, siemanko, jak sławki? No bardzo dobry, nawet pad się nowe spisuje. Grunts are all right by me. Kupuj BO3, kupuj, będziemy grać. Kurde, zobacz jaki wynik, 22-17. Tak by było 17-22. Że ja w tym Fortnite mam takiego stresa,
Że ja Przed czym? pierdylę. Że ktoś mnie No i tak cię łupnie. upnie i tak. Ej, chłopie. O, zabiłem granatem typa. Dobra, robiłem. Ej. Co? Co się dzieje? Co? Dużo. O, the best killer. Kills. Najwięcej, 22 mi się udało zrobić. Proszę. Ty bez kills. No, Gdzie to no pisze? tu można ten. Na tej tablicy ogłoszeniowej po meczu. Ja mam 20. A ja mam ty. 22. Udało mi się. Nowy pad, wiesz? Obejrzyj. Zaraz się lepiej gra. O, ja też mam go kupię, to będę 2 kile więcej robił. O, koledzy. To Nanek chyba kupił jakiegoś V10. V12 razem z padem. W piątek do szpitala, DJ, po co? Ale pany, akcje tu się dzieją. Na razie mi się wczytuje. You're free to engage. Ale tu ich poleciałem ładnie. Nanek, gdybyś ty to widział. Jak ty to mówisz, łobejrzyj. Ja ci wierzę na słowo. Obejrzyj. No kurde, zastrany. Badania. Kurna, wlezie ci pod pyski, dobre. Tu ten problem jest ze skakaniem, bo na X-ie to ciężko się celuje. Jak skaczesz na R3, to później się ciężko też celuje, bo masz wciśnięte te R3. A Quickpull ma łopatki i wygrywa dlatego. Bo on ma quick pada i dlatego ma taki wynik. Nanek, ty musisz teraz do Quickpulla wysłać pada, żeby ci przerobił. A, O, nie zgasił. nie, bo go możesz. To te stare mu wyślę, żeby je naprawił i przerobił. A co ty już, rozwaliłeś się, czy co? Wychłechłały się. Ja starych nie ruszam. Czemu? Hostile HC. On tylko takie nowe, przeźroczyste. Opie, ja tylko takie wiesz. Czerwone. Kurwa. Sam pogram miesiąc, nie? Później ci wyślę. Sam pogra, wbije rangę. Tak jest, co myślałeś. Hostile care package overhead. Po co ja te pady dla siebie robię? UAV inbound. Łobejrzyj. Obejrzyj, no. A daj pozór. Daj pozór, bo sam na wierzchu jest jakiś peder. Kurde, nie grałem Jeb mnie 7 dwóch! miesięcy, Ej, kaj nawet wychodzicie, pani gra. panowie. No patrz. O, ja też długo nie Obejrzyj, no. Obejrzyj, no. Naprawdę, więcej niż pół roku. Jeb mnie! No też jest dobry. Friendly Guardian deployed. Ale A, takie zrąbałem to. badania. Ale headshot. Demonie w locie i bez celowania do 7 to headshota. Hostile care package overhead. Friendly Wraith in your AO. Cerberus inbound. Panowie, Care package inbound. rozpoczynamy imprezę. Inbound. Kurna, prawie bym go ubił. To cheater race. UAV inbound. O fuck! Be advised. Hostile HCXD spotted. Co to jest za dźwięk? Jakiegoś plugastwa. Nanka no wypadł. No, ładuje się. Ładuje skilla. Uwaga, ładuje skilla. UAV inbound. Ach, nie ma jak fringe. Nie ma tak granat, jak go dostajesz na tym stranym głównie. To jest to. Jeb mnie zabił. Jak wy to grocie? HCXD inbound. Przepiękna mapa.
Best of best. Ten tu stoi. Eldorado, nie stój tak. Bo cię zabiją. Ale ich tam jest, tam stoją w mieście tych dwóch tam. Oj. Eldorado. Ale z ciebie Eldorado. Jebnie w plecy, no Podlać może kuźwa. Co mówiłem o strzelaniu w plecy do cholery jasnej. Nie przebrałem, po mnie idzie. Be advised, hostile care package overhead. Co to za trudnienie? Rolling thunder Nie. inbound. No dostawki masz. Kto to puścił? No nie. Nie. Dobra. Cerberus inbound. Hostile UAV spotted. Friendly UAV inbound. Jeszcze dwóch tam było. O kurwa. Kurna. Cerberus inbound. Spoko DJ, na razie trzymaj się. Siad. Idziemy do 50. Be advised, Come on. hostile care package overhead. 50 kg? Tak. Kadra też jest Pięć. gówno. Jeb, od góry. Nie wiem czym grać. Poczekaj, niech tylko kupię koda, to zobaczysz. Friendly UAV inbound. Hostile ACXD. Ale czemu mnie, kurwa mać? Jest tyle ludzi dookoła, kurwa, a sztyc ino mnie do mnie strzelają. Chodź Gamoniu, chodź. Chodź tu Gamoniu, chodź. Jeb, zaś mnie ubił. Co za gnoje parszywe, zaś ten są. Pedał. No daj, potwierdzaj te kilo. Co lata ten ucisk? Friendly UAV inbound. Friendly care package incoming. Ej, mój mnie zabił. No nie no. Friendly Cerberus inbound. Aha. Friendly Wraith inbound. Friendly Ray. Friendly UAV inbound. Co za zudnienie? Friendly UAV inbound. Nic nie słyszę. Ja też nie słyszałem, no od czyjeś uczynie. Pushing. We got this. Cerberus inbound. UAV inbound. Friendly Wraith in your AO. To dudni. Czemu ty dręczysz mnie? Advised. Hostile UAV incoming. Wow. RTB. Patrz się już mi wyrobił. Patrz z tego. Pole. Siema Alex, siema. 72 kile.
O kurwa, 72 do 4. Ja pierdzielę. Kto to jest taki quickpull? Co to jest za gościu? Co to za gościu, ej? I tyle. Rapido, Pablo. Ja pierdzielę. Dobra, pykniemy salto. Bęk. Nanek, ty musisz lepsze słuchawki chyba Nie, kupić. już W ale 4 miesiącach przerwy wbijam 72 kg sobie. A bo z dzieciami grosz. Ci co już opie faktycznie w to grali, to już w to nie grają. Jezu, jak to wygląda? 72 do 4 wszyscy, kurde. Ja pierdolę, 15, Bo on 21. się kampił, Nanek słyszysz? to już w On się ogóle... kampił. Nanek to już w ogóle... Mówię, że się kampił. Kampił w jednym miejscu, rozumiesz? Siedział w rogu. Na dachu siedział. Na tej stodole tam na dachu siedział i wszystkich ściągał. Ale czemu? Albo w ten... W błąd mapy No. wszedł i Ale dobra. A kurde, nie chcę powtórki. z podziemi wychodził. Lufa mój nowy wystawała. To uradzia dobiło. To uradzia do dnia, sobie wyciszyłem go. Radził, obuzie. U Co? ciebie to dudni. No, chłopcy Jo? już cię wyciszyli, teraz go dają. Wszyscy. Halo? Halo! Hlu. Hello! Halo. Dobry A wieczór. guten tak, dobry Cześć, cześć. wieczór, guten morgen, czy jak się to tam gada? Guten, guten. Co tam słychać? Co, Kijow, lecimy powtóreczkę. Dawaj, ale nie Tak bak, ci instaluję Black Opsa. A, nie gitarę. to chodź, bo jest miejsce. Ej, mnie wywaliło na drugą stronę, czemu? O ja pierdzielę, to Quick Poltera Moseta. Bo. Może nie. Kijów, podkładaj mu tam nogę, jak będzie do mnie szylał. Ja około minuty mam na kampienie. A teraz lepiej? Co? No, coś tam. Lepiej. No lepiej, lepiej. Ty, to co to było? Nic nie zrobiłem. O co tu chodzi? Może rozrusznik ten zakłócenia robił. Już się dudni. Ty, a ja ładuję pada, może przez to? Tak, do głowy ci dudni. Ja też tak mam. Ja też tak mam. A teraz dudni? Nie. Teraz tak, podłączyłeś. Ale dudni czy nie? Mhm. Tak, jak podłączyłeś. Też A tak teraz? mam. Aj, ten. Na tych Co starych za stawkach menda. tak mam. Tam przerost. Głupie, głupie, głupie. Oj, oj, oj. Ale trzeba się skupić, bo coś... Dupa jest. Jeszcze drugi. Aj, no, rozumiem. Taki. A tam jest śmiech. Oj. No. Jak ja się dałem Ajajajaj, tam. Kijo w Be obuzie. advised. Hostile UAV Mamy incoming. w tej kamperze. Nie będzie rekordu żadnego. No, dupa. Wiesz, no co jak jest? Co? Taka bzdura. Wywaliłek cię. Dzięki debilu. Granatem jakiś debil rzucił własny, mój jeszcze.
tam Nanek słuchawki. No super, poprzedni mecz bardzo dobrze. Kijow! Teraz już mi się pad Teraz się wystraszył tym granatem. wyrobił, także już... Jak mogłeś mi to zrobić? Granata nie przestraszyli, bo rzucili do mnie granatę. Kto gra granatami na hardkorze, coś nie mi od tego. Aha. Akurat ten ostatni stał tam zdążył do tego, nie? Weź daj pograć. O. Quickball, daj żyć! Iść Daj na żyć. serwer. Daj żyć, No. no, a Iść nie. na jakiś trudny serwer. No. Gramy tu na łatwym. Poziom trudności łatwy. Aha, ha, ha. Ale cię za obozna zrobił. Ach! To się tak czaisz na mnie. Jakbyś tylko szczelił... Cię chyba killim. Tylko? Hostile UAV spotted. O szaka, ale nie wiesz, to jest killim. Wiem. Pytam się tak o. Hostile raid Chopia. inbound. Be advised. Inbound. Be advised. Hostile Dobra, care package panowie overhead. odpalamy zabawki. Be advised. Hostile UAV incoming. HCXD deployed. Hostile counter UAV To załatwiłem, dobra. Radar is down. O, Care package inbound. A jak? Szmata głupia. No jak? Zaczęło się zwiększyć. Mam na 10 i na 8. Mam w dół mam 8, a na boki 10. Jeszcze za mało. Hostile UAV above. tararirara. Nie mam przecież ICR. ICR-1 biorę, to jest najlepsza broń. Be advised. Hostile UAV incoming. Kto mi go tu załatwił, dzięki? Hostile UAV spotted. Be advised. Hostile server. Kurde, na dwóch! Ja ten ref działa jako... Friendly UAV inbound. Kurde, blach mi Derek, załatwił teraz z persplika. Ach, A ten ref działa jako ten? A, nie, to jest zabawne. Jak to... Aj, Kijow tam, kurde. A, wiadomo, szmata. Nie wiem, czym już grać. ajajaj. Jak zacznę zmieniać broń, to jeszcze tam coś innego do grać. Hostile UAV above. No, wiadomo. HCXD inbound. Friendly HCXD inbound. XD? Widzę, to jest tego. Hostile care package overhead. Ach, Co jest? Pedalski samochód. Black Ops 3. Oj, wow! Kijow, wybacz. Dobra, 1-1. Jakoś go tak pokazało, sorry. Co to nagle dostali? Be advised. Hostile dart in your AO. Exit Kurwa, demonstrator jebane. now.
Na górze jest. To... Jest kiosk. Kurna, w parach biegocie. Udały. Znaczy nie my, ale... Plecy, Jankes, plecy. Jankę? Ja nic nie gra. To kto to tam gra? Aha, jakiś inny, sorry. Myślę, że gra. Nie, no jak mi się dopiero ściąga. Hostile servers inbound. To 60 giga waży. No to trzeba kupić szybki Be internet. advised, hostile UAV incoming. They're beating us. I Turn the tide. ciulu na ropa. To nie pobierze. No już, że jutro sobie pogramy. Be advised, hostile servers inbound. Kurna, odwróć się. Hostile care package overhead. Hostile UAV above. Plecy No były. words for what I just saw. That's a hard Jankes fail. opuścił. Kurczę, nie zdążyłem odpalić rave'a. Kija w tyłobuzie. No jak tam wyniki? Oj, oj, oj. Obejrzyj. Obejrzyj, no. Obejrzyj. Inoros. Ja. Już zebrałem 15 kluczy. O kurczaczki. Zwierzona? Ja nie lubię tych map. Dobra. Idź, dobra, tam będzie coś tam. Patrz, przez was ludzie odchodzą. Przez Kijowa. No weźcie. O, Nanek, sam po jednej stronie barykady. Musisz porządnie reprezentować dryf. Tak jest, żeby była sama. równowaga. A i da się chyba ktoś Opa. skampić. A pamiętam jak kiedyś Nanek Na kluczy, żebyś był. się zawsze na fringe tam w domku. A tam, no. Przy wannie. Ja zawsze tylko obrót pyk, Nanek myk. Przy wannie, no. Nie mam razorbaka, bo nieodblokowanego mam jeszcze. Nie wytrzymam. Znaczy nie wiem, czy mam grać. Kuda? Kuda jest dobra? HFK jest fajne. No Kuda jest okej. Jak? Strzelność sezonu. No ja HFK. Zajebiste jest, tylko daj se celownik ten, jakby kolimator i daj se taki ten okrąg, wiesz? Elo? Kurna! Aś przyszedł Elo? wymiatacz. Jaki celownik? Elo celownik? Nie mam Elo. Ale daj se okrąg. Kurna! To taki razy 2?
Okrąg Kółeczko, se daj, nie kółeczko. pojedynczy. Kółeczko. Beton, no. Co za to kółeczko? No jak idziesz do kibla, ty masz trójkącik, a jest kółeczko jeszcze. Tak. No kropkę. To beton, no. Kropkę. Kółko. No mam kropkę. No beton. To jest kółko, tylko Nie, kropka. kółko masz dać. No, Ela może... Obejrzyj. Dobra. To zaraz. Ale nie muszę grać. Nie ma UAV ciągle, bo mi wyświetla. Haki masz? Mhm. Ty grasz coś? O. Co za skurczybyk. Chudy byk. Kurwa mać, za czas się wkurwia. Friendly care package incoming. Będę krzyczał. O Boże, mój Boże. Ty 360, mendo, chciałem 360 zrobić ten, ale mi nie wyszło. Tak, zrobiłeś ten. Be advised. Hostile UAV 180. incoming. Ty, ja nie mogę, to nawet w Fortnite robią ze snajperki, że obracają się o 360 i BUM i wygrywają. To jest tak ciężkie. Ja w becie tak robiłem. Ja pamiętam w kodzie zawsze to robili ze snajperki. To są ale- trickshoty, to nóż wyciągasz i z tego lecisz. Tak, no. Ale o co tu w tym chodzi? Ja nigdy tego To nie jest ogarniałem. No trickshot. To żeby mieć na klikamy, żeby być. A to jest Co jakiś się błąd zablokuje? gry, czy... No nie, normalnie kręcisz się i że musisz trafić go. A to napadzie. Ja pierdolę. To się napadzie chyba tylko robiło. No Tak, nóż, pistolet i ta broń chyba, tak, jakoś tak to było. Jebnie zaś, taka. kurwa mać. Nie ma innych graczy? Się są, no. Ja wiem, że mam czerwoną czapkę i mnie wszędzie widać, ale bez przesady. I pada czerwonego. A nie, pad przeźroczysty jest to, nie, to nie widać. Kurde, muszę sobie was przyciszyć, bo Radziu gada i Ja gada. też... Oj, E, bo na hardkorze to ja dużo na słuch gram, nie? Tylko tyk. To ja będę cicho. Nie no, godej. Tam to tak kamperska. Godej głośno, przynajmniej wygrywamy. Jebany kurwa. Friendly UAV inbound. Dobry Rafał, dobry. Nasza pani od przedsiębiorczości mówi, no ja nie wiem, czy taki dobry. Hostile care package overhead. I jak tak mówi, to znaczy, że Co za kiepski. kampery? To i przynieś ten. Pigułki. Trzeba i Chodź tu. tabletki przynieść jakieś takie. Dla kobiet. No to tak denerwuje. Z grzeczności mówisz, dzień dobry, ona. A nie wiem, czy taki dobry. Górze jest. Cicho teraz, trzeba się Cicho, skupić. cicho, Na cicho. ten wynik. Pipi papa tu idzie. No nie no, tak kampić. Co za ciulski Goście- miech. Wszystkim niech. Jebnie, Kijów. Oni Kijów nic nie robią, tylko sobie kampią. Ja Są pierdzielę. betony. Pod ścianami tylko jedynie. Czy muszę w każdym kurwa rogu się kampić? Ty ciulu. O fuck, spadła. Spadłem na beton. Ej, gnoju. Czakalaka świnia. Anek, Kurwa! Anek, to byłem ja. Hostile dart inbound. Ała, jak nie jeden, to drugi. Ała?
O, ten z 1000 przynajmniej ładnie gra, bo nie kampi tak. 1000 level, Ja mam presję Jebnie. 4 dopiero. Może tam idzie? Sukis. No szmata głupia. No killów to też. No nie mam z kim grać w teamie, no. To zabij tego sukis. Ja się muszę skupić. Be advised. Hostile care package Czekaj, bo co ja robię? Ja gdzieś na dole wbiegłem w ogóle. Friendly HCXD deployed. Jakbym wyciszył sławki, wszystko i grałby dźwięk, to bym miał lepszy wynik. Kurwa mać, wkurwia się zaraz. No zaś ten pedalski samochód. A dobrze, Nie dobrze złego się wyniku sprawuje. Be advised. Hostile Guardian spotted. Ja to nie wiem. Be advised. UAV. Hostile UAV incoming. Wszystko powie wnet ci. Patrzki wychodzić. O ty men! Friendly UAV inbound. Takiś cwan. Pedal głupi. Beton to w ogóle. Beton to tak się mądrzyłeś, że ten do czego Bo przyjdzie grałem to... wczoraj sami, bez A, dźwięku i grałem i... Nie dopiero. Z Pokemonami chyba. Friendly care package incoming. Dorado, w plecy będziesz miał. Oj, sorry. Tam w środku był, wiesz? Z tyłu. Jakiś gnój. Pederasta. Spodem po raz Ty, trzeci. cwanie. Ja 3 kile nabiłem, bo wpadłem 3 razy. Friendly UAV inbound. Już się chyba zesrał. Nie wiem, czy znowu sobie ustawić na te skakanie na No to tym. przegramy jeszcze, no super. Kurna, dwóch zabił. Friendly No servers co inbound. za dureń. UAV inbound. Ty debilu. Hardened sentry deployed. Zabiłeś go? Wszyscy na minusie. Kurde. No stary, bych nas nie grało w to. Execute that traitor now. Wraith inbound. Ojej. Jeszcze Rave'a maja? Nice. Baja bongo. Baja bongo, baja bongo. Go bala. A, fajnie, dobrze ktoś powiedział, że jest ten. A, nie słyszałem go. Nie lubię tego mapy. Maintain your momentum. No. Ja pierdykam. Ta gra jest więcej mapy, kurde, niż lubię. Co za durnie. Co, bo jak jest na przykład odwrotnie. Siema konsolowy, siema. A, czy są niewygodne? Dobre są. Tam mi przeszkadzają. Back. O Jezu, jaki mam kawał. Kurna zaś! No, pedał głupi. Dupa chyba. Made the entire city proud. Czemu mnie nie pokazuje? Ja taki ładny odwalił maniana. Quickpull, a czemu ty nie jesteś pierwszy? Dedication. Focus. Jak nie jest No ale tu na ten, czemu cię nie pokazuje? Practice more. Nie wiem.
Bo ty go nie podnosiłeś. Aha, może. No tak, ale za to wiem, kto jest ostatni. Słuchaj, z tego miejsca mnie nikt nie wyrzuci. Pamiętaj. O kur... Nanek, ty jutro do roboty na rano? Dzisiaj na noc. Oj, oj. Za chwilę kończę po tym meczyku. Jezu, co to było? Kurwa. Nie mam pojęcia. Nanek, słyszałeś to na tych dobrych słuchawkach? Zaczął mi czeszczeć. To chyba się zepsuły. Słuchawki. Zepsułem. Chyba ci zepsuli. Przepis siemka, siemka. Jest tak jak robię, na noc robię. To nie fajnie, nie fajnie. Konsolowy, no za serio, za tacyna to opie. To przylegają do uszu niesamowicie. Chociaż, kurde, widzisz, we sklepie mnie oszukali, bo powiedzieli mi, że same celują. I Powiadałem, podpowiadałem. z lewej, z prawej, daj pozór. Ktoś tam idzie. A była nalepka, że quick. Nie, właśnie. Było pro. Ciul mi! Siemanko, siemanko, Kuba. Jezu, ratujcie mnie, chłopaki, tu jest taka rzeźnia przy mnie. Kurwa, ale mnie wystraszył. Widziałem cię. Jak mnie wystraszył, ja pierdzielę. A taki jeden, w kościele jest. O, i CRK to już jest tak fajnie. Muszę się przyzwyczaić tylko. Ach. Sakra. Jasne, jak ten jutro, to możemy zagrać we Fortnite. Na Battlefielda pójdziemy zaraz. No bo na GT. O. A, Będzie dobrze ekipa się jakaś? sprawują, Na to dobrze. albo na to. Ja mogę. Pablo? Co ty? Ty starego wyjadacza w koniach chciałeś zrobić na nowych słuchawkach, ty debilu. No. Ty... Nanek, powiedz mi. mnie tak godą, oni to sami Takim powinni powiedz. wiedzieć. O, Oj. co się stało? Teraz na takim głupi i wychodzę. O ty, Franco. Chodźcie chłopcy, chodźcie chłopcy. Ti, ti, ti. Ti, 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 ti. Ti, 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 ti. Be advised, hostile hardened sentry spotted. Ti, ti, ti. Ti, ti. O ty świnio. Ty kamperze zasrany. O, jeszcze roz mi poprawił. Obejrzyj go.
Kaje ten ciul. Do kościoła w los. Jakiś skok tu narkotyk. Nie potrafię przegrać tym razem. A kuku. Hostile care package overhead. Ma działko? Gdzie? Aj. UAV inbound. Ja się trochę wernąłem. Trochę dalej. Nie. Aj, zła miejscowa. Kijów. Coś masz nie tak pod deklem? Be advised. Hostile hardened sentry spotted. A dobra, zabiłem go. Nic się on ma, ale to na Skąd razie się ubił? Stopczyłeś. A, może... A może... Nie, nie się gotuję teraz.